Venga, baby. Mira, sí, mucho pelito. Más de lo que uno se puede imaginar. Después que inventaron el microscopio fue que se comenzó a ver cosas que no se pensaba que se veían o que existían. Porque a simple vista uno no ve los pelos. Y mira cuánto pelo tiene. Pero mucho, en la pata, mira. Lo que pasa, y eso que uno no está viendo nada, porque recuérdate que esto no amplía una magnitud. Ajá. Cuando viene abajo de esos pelitos hay más cosas. En el cuerpo entero, mira, tiene pelo. Eso diga que ahí pueden haber. Hasta en la cabeza. Algún tipo de piojo, un ejemplo, algún piojillo o algo entre esos pelos. Eso te digo.